Jisu nungne phajadi ani khawne nasaidi lamani po usuguru ni khayo mani ba jo to ya phak khop le ne baro bai bak sa che Jisu nungne phajadi ani khawne nasaidi lamani po usuguru ni khayo mani ba chen jo to ba sa lai ne sini nograi asin chat ai to mo sin kono jo to no ba sa wi lam chok lai ne te man chak jara je chak chak ni chi bai ri wi kono sini bukha ka ham bai ke khapang khari wi lam chok lai ne te sini wan sitting ro ma hai no khari wi kai to ni thani lok lai ne pan thara bini hamari no chen lok mung ni pichite san lai nai te tu ko lai nai praise the Lord asuk bolonggo ane thang tong pru asin pan thara ane thang tong himi tong pru osubai ang no nango o jisu ang no nango osubai ang no nango o jisu ang no nango wani jisu le phajadi ani khawna masai lan mani ko hor no masuri nini khairok mani ba hari sing jo ta su lai nai ham bai ane thang tong pru oi apal angle hik tong pru tung wa tiyo Jadi